Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕхсӕзӕм сентябры ног ахуырадзы фыццаг бон кусдзысты фӕтыхджындӕр режимы. Ацы бон уыдон лӕудзысты ахуырадон уагдӕтты раз ӕмӕ сӕ хъус дардзысты транспорты змӕлдмӕ. Уыдон ӕрмӕст ӕдасдзинадмӕ нӕ дардзысты сӕ хъус, фӕлӕ ма кӕндзысты ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ ӕхсӕзӕм сентябры бацӕуджысты скъоламӕ ахуырмӕ сывӕллӕттӕ. Ай тыххӕй нын алы скъолайы раз дӕр задействованы уыдзӕни инспектортӕ. Дыууӕмӕ ссӕдз инспектор ис задействованы скъолаты раз, афтӕ ма ноджы экипажтӕ дӕр горӕты уыдзӕни махӕн. Шофертӕй курӕг стӕм, цӕмӕй осторожней дарой фӕндӕгтыл, пешеходный переходтӕм кӕсой. Вӕнджы бӕгдӕ ахӕм моменттӕ мӕ сывӕллон пешеходный переходыл нӕ, фӕлӕ нӕй дӕр рахизын бадӕ машинӕйы хсӕнтӕй. Мӕ сабырдӕр цӕуй, сӕ размӕ сӕ фӕндагмӕ хуыздӕр кӕсуй, цӕмӕй нӕм фыдбылыз мацы ма рцӕуа. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ арфӕ кӕнынц сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн ног ахуырадзы тыххӕй ӕмӕ сын зӕгъынц, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕуой кӕддӕриддӕр ӕдӕрсгӕ ӕмӕ уой фыдбылызтӕй хызт. Скъоладзаутӕ фыццаджыдӕр сӕхӕдӕг хъуамӕ дарой сӕ хъус ӕдасдзинады фарстмӕ. Фӕндагыл цӕугӕ ма ныхас кӕной телефоны ӕмӕ фӕндагыл иннӕ фарсмӕ хизгӕ кӕсой фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕм. Афтӕ ма инспектортӕ курӕг сты хистӕр кары адӕмӕй, цӕмӕй кӕстӕртӕн амоной ӕдасдзинады фӕткойтӕ, цӕмӕй сӕ уыдон ӕххӕст кӕной. Кокойты Анжела, Газаты Елена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.